Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Bugün bir misafirimiz var. Toprak aramızda. Neredeyiz bu hafta? Ormanya. Evet, şimdi Ormanya'ya geldik. İşaretini gezeceğiz. Ve nereleri keşfedeceğiz? Şimdi girip bakacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, neredeyiz? Hobbit evlerine geldik. Burası neresiymiş Berk? Toprak gel mantara bak gel. O ileride dev boynuzlu var. Berk, ne yaptın? Mantarları toplamışsın. Neler buldun bakayım? Vay, uzun uzun mantarlar. Tamam, öyle yapalım doğum gününde. Berk, bataklığa bak. Futbol sahası mı? Bildiğin bataklık ya burası. Bakın yeğeye bakın. Yavrusu da var.
Çağır gelsin belki. Uzat elini şuradan. Belki gelir. Uzat bakayım Berk'cim. Belki geliyor bak. Senin yanına geliyor bu. Gel sen. Gel senin yanına geliyor. Kandırdım. Kandırdım. Bye bye. Evet, bak harika. Gel bu tarafa. Orada yılan falan çıkıyor. Hayır hayır, oralar takılırsınız yine. Olursa. Takılırsın yine. Çukur var orada. Evet, nereye geldik? Çocuk hayvanat bahçesine geldik. Bu büyükleri olsa daha güzel. Gelmiyor annem oynadı. Kokarlar. Katı mı kokarlar? Bunlar rakun. Maskeyle ver. Geceleri tatlılar alıyor işte. Anneannem. Bir de akşamları yapıyor tatlılar. Evet, zebra geldi bakın. Zebra ile horoz arkadaş olmuş bak. Bunlar da sırrının familyasında. Öykü ne bunlar? Öykü bak. Deve kuşları bunlar. Çekmeye çalışıyorum.
yokuşu. Sev Öykü hadi. Fazla yanaşmamanız lazım. Evet. Kesesinde yavru. Bunlar Berk. Bunlar ne? Deveye çok benziyor. Şunlar bak. Bak şu var ya. Var bak daha yiyor ya. Öykü. Öykü. Efendim. Bunlar ne babacığım? Gözlere baksana. Gözlere bak ya, değil mi? Bak içeri düşersen seni yer. Uzat şöyle. Toprak ne bunlar? Toprak bunlar ne? Yarasa evleri mi?